love. Hey, my man. Mama, maaf lai, maaf. Put your hands up. Maaf lai. Sekarang torang so berada di Mama. Eh, mapa. Sekarang torang so berada di mana? Di atas jalan. Proyek atas jalan yang memiliki proyek 7M, 7M. Berkualitas tinggi. Kami perkenalkan. Inilah dia. Tajam terpercaya. Coba review, 7 miliar. Aktual, aktual. Coba review jalannya. Tidak. Coba review jalan. Memiliki Memiliki proyek. Batu sandungan. Licin seperti tehel. Seperti lintasan MotoGP. Iya. Apa lagi? Jet tempur bisa turun lewat jalan ini. Seperti landasan pesawat di Kapal Indo. Karena jalan ini mahal. Dipoles dengan masker. Bisa membangun Bangun negeri. Desa. Coba sedikit, coba sedikit serius. Jadi sekarang ini torang sedang berdiri. Eh, no, sama logat, Pak. Sekarang torang ada badiri di atas jalang yang depe nilai sangat-sangat fantastis. Fantastis. Inilah dia penampakan jalannya. Lintasan MotoGP. Motocross. Nilai dari 7M. Bernilai ekonomis. Realistis. Dinamis. Metalis. Serviks. Testis. Sama dengan apa kan, eh? Sapa kote? Sapa kote? Ya, jadi torang baru coba se nae drone supaya boleh dapa lia dari atas depe hasil jalang, dan drone tadi sudah mendarat seperti bayangan bilang tadi, mendarat di bandara 7M. Oke, sekarang torang akan menuju ke titik awal. Ini sebenarnya titik akhir pengerjaan jalan Wukapoya. Eh, le bayangan, dia belum tahu bawa motor, dia suka belajar di mana? Jalan yang mahal lah. Jalan mahal. Supaya kalau jatuh, ongkos di mana? Jalan 7M kalau. Ah, sadap. Dan yo, torang so mo lanjut lia depe review apa-apa saja yang dikerjakan proyek yang bernilai fantastis. 7M, yo. Wuhu. Oke, move, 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 move. Johan. Johana. Sorongan. Johana. Dia kalu siang depe nama Johan. Kalu malam Johana nama dia. Johana Intrasta. Get, get, sorry, get, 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 get. Wah, tuh kayak dorang di belakang. Sana sih, kita. Kalu mo suka follow ta pe akun Instagram di @jointeristi. Johana. Karena saya adalah interisti sejati. Hapus ini, nanti mo edit, potong. Karena torang mayoritas di sini Milanisti. Oke, mohon maaf buat Interisti. Ya, maaf ya, Johan. Maaf. Karena video ini bergantung dari editor. Editor itu Milanisti sejati. Jadi mohon maaf buat Interisti. Sama nggak bicara bilang mau edit nak pakai, nak musim hasil kok ini. Hah? Ada. My trip mar 7M. Wisata jalan-jalan, jalan 7M. My trip, my 7M. Awas, karena di 7M ini kita sering merasakan goncangan-goncangan seperti ini. Saya harus pegangan, eh, bapegang kote kita. Sorry, Sipalogan. Karena keselamatan itu harus yang pertama. Oke, 7M. Ber. Hidup. Ih, 7M masih ada PC. Itu apa? Eh, apa itu fatamorgana itu? Ih, 7M masih ada PC. Eh, fatamorgana itu. Apa, apa? Fatamorgana. Oh, iya, mungkin sudah. Itu dia pengaruh. Hiasan. Nah, ini oasis, ini oasis. Ini oasis, eh. Oh, oasis. Hiasan jalan. 7M. Napa ya 7M? 7M masih ada lubang bagini, eh? Oke. Randy sini ya, toh? Ini perbatasan antara kubu, dua kubu. Meksiko dan Amerika Serikat. Ini jalan perbatasan. Ini apa, kawan? Apa ini, tamang? Ini perbatasan nilai harga jalan. 7M bayangan. Tadi itu termasuk oasis dari 7M, Fatamorgana. Namun hasilnya ini. Ini karena sudah mulai malam, jalannya terlihat seperti ini. Boleh. Yuk. Ini. Itu baru lewat. Nah. Itu dia sudah masuk di jalan. Jalan. Salah satu pengguna. Dan kami telah melewati jalan 7M bayangan. Kami akan beralih ke 7M yang sebenarnya. Kita mau lihat yang sebenarnya. The real 7M. Salam satu aspal. Bikers, bikers. Motornya pun senang. Oke. Oke. Time to go. Move. 7M. Aduh, manisnya. Woi, mau lihat ini jalan ya? Ini adalah salah satu bukti. Ini adalah salah satu bukti mahalnya proyek pembuatan jalan ini. Mungkin ini karena alam atau biayanya terlalu mahal sampai alam pun malu sehingga jalan pun tetap cepat rusak ini. Nggak, nggak, nggak pigi dia. Ini dari sini ambil begini. Dong kok ada bikin ini terlalu bamiring bakamuka rata sih, jadi mana tu batu, Bang? Nah, so amblas. Ini sih so, ini namanya udah amblas sih. Ini namanya udah amblas. Ini sekitaran campuran, baru depe warna so abu-abu. Ini campuran satu banyak ini dapa lia no. Karena kita sebagai seorang pengkritisi sekaligus apa, mantan bass profesional, kita dapat tahu ini. Apa ya? Apa torang pe bikers tadi? Dia tahu jalang aman, no, jalang mahal, jadi mo cilaka nda mo saki. Wih, mungkin lantaran depe mahal, cepat sekali rusak. Dengan kekuatan gempa 7M. Wow. Awam, sampah. Eh, kayak apa? Ini hasil apa ini? Yang terbaik atau? Ini, kalau mau bilang yang terbaik, mungkin so katu dorang so kerja dengan usaha yang terbaik. Cuma depe bahan ini kita lia bukang yang terbaik, no. Karena kita lia kalau depe dana 7M, sebagai orang awam kita ini, apa, eh? Nda masuk akal sih. So tahu. Coba pendapat para ahli. Ahli berikut, ahli berikut, pendapat 7M. Bikers. Sang bikers, pendapat. Menurut saya, ketebalan aspalnya berkisaran 5 senti. 6.000. 6.000 cc. Aspal hanya kekuatan 6.000 rupiah ini. Tidak lengket di ban. Oke, next. Yuk, lanjut. Lanjut. Kalau ini mungkin ini sudah mulai retak. Dorang ada bikin ratanya, nak, ke dalam dan Kong ini mungkin waktu masih pagi, masih semangat. Kong sana mungkin sampai doi terlambat. Lambat cair. Oke, next. Jadi ternyata depe jalan itu panjang, cuma panjang le yang kote yang belum kelar. Sebenarnya torang nda tahu apakah depe anggaran ini abis, nda mencukupi. Sama yang itu salah satu sekolah di Uuk ada tu anggaran nda mencukupi ya. Ini anggaran memang nda mencukupi 7 sekian miliar atau memang ada oknum-oknum nakal. Torang nda tahu sebagai orang awam masyarakat yang telah mengorbankan lahan, pohon cingke, kelapa yang so ditebang karena membuat ini jalan, so potong. Dan telah menaruh harapan yang sangat besar. Ya, dari torang masyarakat Uuk jalan ini. Menaruh harapan besar bahwa pemerintah, semoga pemerintah dapat memperhatikanlah, dan kemudian menindaklanjuti, menindaklanjuti pembangunan jalan ini. Ya, tolonglah, Ibu. Please. Ya. Ini orang yang lantaran apa? Gempa di Palu, gempa begini. Ini adalah jalan 7 miliar. Dia mohon kepada Ibu Bupati Minsel, Pak Gub. Pak Gub sapa kote? Ibu Bupati sapa kote? Pak Gub, Bapak Oli, dan Pak Jokowi tentunya. Dan Teti. Kita berharap Deng Ibu. Ada kejelasan lah dari proyek ini. Deng Ibu Kadri. Ada kejelasan sehingga ya 7 M ini jelas pengerjaannya. Di lahan 7 miliar. Karena depe titik akhir ada pa torang pe kampung di ujung kampung itu dia, dan tadi yang belum kelar itu masih ada sekitar 1 kilometer lagi. Jadi kira-kira itu kurang lebih. Untuk saya mungkin petani yang untuk menjadi perhatian bagi pemerintah. Dari kebun bisa beristirahat di jalan 7 miliar ini. Karena di sini juga ada oknum pemerintah. Di sini enak. Kalau dari saya mohon kejelasan. Mohon ada penjelasan terhadap masyarakat. Karena di tengah-tengah masyarakat itu pertanyaan yang sudah sampai ke langit. Apakah jalan yang terlalu panjang atau dana yang tidak mencukupi? Memang Mar, tali sama aja itu, no. Hanya sampai di situ pengaspalannya. Mohon dijawab. Karena kalau tidak, kami akan mengangkat terus jalan ini dalam video kami. Kami akan mengupas setajam pisau sifar. Kok tapi apa kok? Oke, see you. Terima kasih atas kesempatan so buang-buang waktu bauni torang pe video ini. Apakah ini video berguna atau nda? Yang jelas torang so se tunjung bahwa telah terjadi, telah ada kejanggalan. Mungkin ada kejanggalan menurut kami katu. Ada kejanggalan. Menurut orang. Makanya sebelum ada konfirmasi dari pihak terkait, pihak terkait, ya, kita akan usut terus senyaman dan seefektif mungkin. Kita akan mengupas secara terperinci setajam pisau sifar. Oke, see you gengs for the next, stay tuned for the next episode.